Welcome, karibuni, ikaze kuri Language Booster TV. Ni channel cyashigambiriye ku kwigisha indimi zitandukanye zirimo Icyongereza, Igiswahili n'Ikinyarwanda. Indimi zikomeye cyane duhereye ku Giswahili n'ururimi ruvugwa cyane muri Afrika y'Iburasirazuba, mu bihugu bya Tanzania, Kenya, Rwanda, Burundi, Uganda, ibice na bimwe bya Zanzibar, za Kenya yongeyo. So welcome. Icyongereza kandi nacyo urabizi ni ururimi rukoreshwa cyane mu bice bitandukanye by'isi birimo Afrika, Amerika, Canada n'ibindi bice byinshi bitandukanye. Ni ururimi ruzwi cyane kandi ruri most popular. Bivuze ko rero biradusaba kurwiha umwanya kugira ngo tujye twiga amasomo atandukanye yerekeranye n'izo ndimi. Iga vuba izi ndimi kandi zizakugirira umumaro, yaba mu bucuruzi bwawe, yaba mu ngendo ugira, yaba mu biganiro ugirana n'abandi, yemwe ndetse no kwisobanurira inyandiko zitandukanye, dore ko uyu munsi ikoranabuhanga rikomeze gucana maremare. Ushobora guhura n'inyandiko ikakuyobera, ukaba wayitranslatinga mu rundi rurimi kugira ngo ubashe kuyumva. Nzagufasha rero gusobanukirwa no kwiga izi ndimi uko ari eshatu. Wazumvise se? Icyongereza, Igiswahili ndetse n'Ikinyarwanda. Karibuni sana kwa channel hii ya Language Booster TV. Channel mpya itakayo kusaidia, itakayo kufundisha lugha mbalimbali zikiwemo Kinyarwanda, Kiingereza na Kiswahili. Unajua kuwa Kiswahili ni lugha nzuri, ni lugha imara kwa Afrika ya Mashariki. Sio Afrika Mashariki tu, bali lugha ya Kiswahili inazungumziwa katika sehemu mbalimbali za dunia hii, ikiwa Afrika, Ulaya, Marekani na hata nchi nyingine za Asia au Urusi. Kabisa channel hii itakusaidia kujifunza lugha hii ya Kiswahili. Sio lugha ya Kiswahili tu, na lugha ya Kiingereza. Kiingereza najua ni lugha imara sana ulimwenguni. Ni lugha inayotumiwa katika nchi mbalimbali za dunia hii, ikiwa Marekani, ikiwa Afrika, ikiwa Canada, ikiwa Ulaya, ikiwa sehemu nyingi sana za Afrika. Lugha hii itakusaidia katika uchumi wako, katika biashara yako, au kuwasiliana na wengine. Unajua kuwa dunia leo imebariki kama kijiji. Unaweza kuwasiliana na mtu kutoka sehemu mbalimbali za nchi au bara mbalimbali. Tena unaweza kuwasiliana na mtu kupitia mitandao ya kijamii. Sawa, unaona kuwa kusoma Kiswahili, kusoma Kiingereza na hata lugha ya Kinyarwanda ni jambo la muhimu sana. Welcome again. This is Language Booster TV, the new channel which is going to help you to empower and know and acquire different skills, including speaking and listening and writing English language. You already know that English language is international language. It is the popular language which is spoken in different parts of the world, including Africa, including America, including Europe, Asia, etc., even in Australia. It is a very popular language. So it is very important to learn this language, and this channel aim to teach you these languages, 3 languages which are very important to you. So welcome, support us with subscribe, share, so that you can get knowledge about these languages. Thank you, bye bye.